Txê! Kual é pesoal? Mo ki nhos sta? Nhos ser ben-vindu, nhos ki sta ta ben dipôs di live kumesa. Dja nu ka faze live li na YouTube, nos live nu ta faseba, mon ten un kabelu buzz off. I mo ki stadu go la pa kaza, nhos ba ta dexa nhos komentáriu i opinion sobri asuntus ki li ta ben ser faladu. Nhos sabe, nu ta spera pesoas ta entra i nu ta ba ta parle. Mo ki stadu go? Pesoal, antis N kre punta nhos, dja nhos odja nha firmi di mundu? Un projetu di kómikus Tarrafal ki ben di sai foi gravadu na prinsipal se rei di sabi rei di interesanti si nhos ka porta inda nhos poi na youtube nhos ta poi kómiku sarafal di mundu ô nhos ta poi anilton levy di mundu nhos ta inkontral ok nhos ki sa ta entra e no sai indiretu nhos ba ta dexa na komentáriu i nhos fla di undi nhos ta tekla nhos partilha live ka simé dja dura nu ka fase kual é jailson mo ki sta salineru mo ki sta salineru. Salineru, ya Salineru, oi Salineru não. Salineru un zona ki ten más porku di ki seres humanos. Ma prontu, é isso aí. Nton, Jailson sta li ku nos na komentáriu pa analiza tudu detalhis. Sima sa falaba, projetu di Comics Rafal Dja sa ta roda Di Mundu é un série, sa ntende ta ben promete otus episódio. Primeru episódio dja sta no ar, nton nhos aproveita, sta na YouTube, é disponível gratuitamenti, tudu algen pode odja djuntu ku família, você. Nton dja nhos sabe, nu sta ku Brian K. Vevo tanbe li ta da su. Bro, qual é, qual é? Pessoal, kuzê ki sta ta pasa na mundu di oji? Sima N fla nhos, un di kes novidadi é di Comics Rafal di mundu, el sta ta rola. Jailson fla, nha vídiu sobri Djodje Jocelyn ta sai gósi li. N sta notisiáriu tanbê. Isso é bon. Asuntu di mumentu é kel-la, Djodje Jocelyn na un konfrontu. Isso porque Djodje resolve lansa na mesmo dia di ki Jocelyn. Ya. Se podia ou nau, se é mau ou nau, se ta prejudika ou nau, ka sabe. Ami nta atxa ma nau, lansa 2 múzika na mesmo dia, na nha opinion, ka ta prejudika até. E até porque es é ka di mesmo label oji. Nton, es ka debe respeita dias ki un ta lansa otu, ô nau, si es ka txiga un akordu tipu faladu ô algu du tipu. Sa persebe? Kada un é livri pa lansa na dia ki kizer. Nton, N ka atxa ma nu debe bai pa kel pontu li pa kria un atritu entri es dos artista ki, pa mi, lansa un, dos, lansa trabadju ka. Kura di Jocelyn djuntu ku Dynamo sta bunitu, un bunitu trabadju. I di Djodje tanbe bu ka speraba djuntu ku Nena. Muzikalmenti sta lindu i inkaixa perfeitamenti es 2 artista. Na opinion di Jailson ta fla ta prejudika sin. Yo, pamodi ki ta prejudika Jailson? Splikan modi ki ta prejudika. Video ke ten muzika ten menus ki 4 minutu kada un. N ta atxa ma ka ta kaba mega oi un muzika di 4 minutu dipos bu ba odja kel otu. Nos tudu oji nu sta ta vive li, nu sta konstantimenti na internet i nu sabe kuzê ki ta sai. I un kuza alvês ta leba otu, ta persebe? Gósi bu ka obi un múzika ki sai resenti, YouTube ta da-u sujiston di otu ki sai. Nton, fasilmenti bu ta diskubri kel otu. Nton, N ka ta intende kuan isu pode prejudika, na ki pontu, na ki midida, ka? Se é pa kiston di partilha, axu ki si bo é fã di un i otu, bu pode partilha tudu dos. Ba ta intende? Si bo é fã di so di un, bu ta partilha kel ki bo é fã. Nton, N ka ta atxa ma ta prejudika. Mundu é grandi, pá, nos tudu é ator. Nton, é basta nu sabe jiri isu. Até bu pode lansa un múzika oji, é ka bati na kel na kel dia, kel otu dia pesoas ben diskubri-l. Otu dia pesoas ben diskubri-l, nton kel múzika ta sta la. So ki nu sta ta vive un jerason txeu instantaniu, pesoas kre kuza tudu faxi. Nton tene preokupason ku sta na na mídia, ser númeru un i ka kre ninhun obstakulu pa ser vistu o pa ser odjadu. Nton mínimu kuzas ki ta kontise dja nu sta ta preokupa ma pode prejudika-nu, purki nu sta ta intende ma kel indústria li é txeu faxi. É tipu un bolu ki sta fásil pa kaba. I i sikuensialmenti ta ben fazedu un otu bolu, kenha ki for más rápidu ô más intilijenti ta kume-l más párti di kel bolu. Nton, é un briga ki izisti. I indústria muzikal sta kada vês, óki N ta fala indústria muzikal na es sentidu, N sta fala, N sta rifiri a merkadu kriolu kauverdianu, sta kada vês más konpititivu i ka sta pa fraku até. I. N ta kridita ma kes dos artista ki nu sta ta rifiri li nes aspektu li, es ten putensial pa es konkista mundu en termus di Djodje dja é prova ma di ultimus tenpu el ten abrasadu, el ten idu pa pa alén, el ta kre konkista otus merkadu, nton el ten otu vizon, sa ntende? El ka sta restritu a merkadu kriolu, ate purki arma afasta di merkadu kriolu si nu raporta, nau kerendu Pamodi mesmu fazendo otus múzika ô otus asi, no nu ta kaba pa abrasal, purki un nu ten mesmu idadi pratikamenti, nton des ki N ta raporta di mi, N ta raporta di Djodje na tilivizon ta kanta múzika, até des tenpu ti si tudu mas. Nton no nu un jerason ki konpanha kel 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 kriansa ta kria até i até nton el ten un leki di fan desdi desdi kel tenpu até desdi mininu é é é sigidu na mundu di múzika i evolui i e maduresi tenpu a tenpu i isu é notável sa ntende di parabeniza i txeu pesoa ta spelha nel nton el komu referénsia pa es novu jerasons i i i i kes otus ki ta ben ba ta ntende purki dexa un legadu el ten dexadu un legadu ki mutu joven ka konsigi faze sa percebe ki N ta fala di un di un produtor o un label tipu Brother Music ki da txeu maltas voz ba ten un di kes Jocelyn tive la faze parti ba ten i pa oji pa no odja nes rixa ki é disnecessário na nha pontu di vista é un kuza fásil di resolve so ki ben toka na pontu di Jocelyn Jocelyn é un pessoa txeu emotiva ba até el ten alguns mágua dentu del ki ka sta resolvidu nton fasilmenti el ta enbala pa pa situason du tipu até é txeu frájil é txeu sensível es minina li ba ta intende é madura sin el ten se pontu di maduresimentu mas fasilmenti el ta diruba i el oku ta xinti el sta ta É ka é artista más, ba ta persebe, é kel pesoa ki sta dentu del ki ka ta more, ki sta ta puzisiona, ki sta ta txora, sa ntende, ki sta ta reivindika algu ki el ta kridita. Nton é tipu un bebe ki sta la ta ta gatinha i ten alguns kuza inda ki meste ajusta, ba ta ntende. Nton é ka é ka é ka é tipu é ka ta dexa kel parti robótiku toma konta del pa puzisiona ô pa dexa ka afeta-l, ba ta intende? É pur isu ki kualker kuza si ta kaba pa afeta-l, purki ten kel parti umanu, kel parti sensível, alén di kel parti artístiku ô intende ma isu sima el fla na un post ma é ma é business, business, ya, sta na mundu di business ka ten amizadi, ba intende? Amizadi é a parti. Nton é isu ki sta kontise i nes nes aspéktu li, pur isu ki el ta ben au públiku ta reivindika ô ta faze kes tipu di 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 lamentasons porque el ka ta sabe guarda so pa el, el ka ta sabe el ten ki tra pa fora, sa percebe? Pur isu ki el dexa di sigi Djodje, pur isu ki el ta fla ma se amizadi ku el ta tirmina, sa ntende? Mas N ka ta atxa ma amizadi debe tirmina asin tãu fásil, ta ntende? Pelu faktu di epá el lansa na mesmu dia ki mi, ok nu ta dexa di ser amigu. What? Ka meste yo, relaxa, respira fundu, izisti más múzika pa bu lansa, más kuzas pa kontise na mundu, nton ka bu ben ku el preokupason di ser instantáneo, di preokupa ku kel momentu li, bu kre ser pa di bo, no mo, abo na un show, na un na un iventu ta konvidadu várius artista, nton si konvidadu Djodje pa kel iventu, bo Jocelyn bu ka ta bai pamodi bu kre ten kel palku so pa bo. Oi? Não, krida, alô? Jocelyn é un pessoa ki N kons ki dja nu txiga di xinta na mesmu mesa, nu txiga di odja na odju, nu txiga di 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 sta na mesmu mesa ki sta ta kume, sa persebe? N xinti kel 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 enerjia di sel Nton N ka kre ser injustu na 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 so dal soku na nha intervenson, má Simplesmenti N kre, N kre, N kre, N kre alerta-l. Ó ku ta fala sobri artista, mundu artista, indústria muzikal, bu ten ki sta priparadu pa pa bu entra. Bu ka ten ki dexa kes sénas li abala-u. Múzika kura, el ku Dynamo sta super lindu. Mi N obi kel múzika, N apaixona pa kel múzika. Você ntende? Kualker un algen ta apaixona. Nton é ka un Djodje ki lansa na mesmu dia, é ka un Justin Bieber ki lansa na mesmu dia, ku Beyoncé ki lansa na mesmu dia, ki ta ben tra impaktu di kel múzika. Kel múzika, el ten si putensial, el ta kontinua ku si putensial, el ka ta tirmina pelu faktu di un otu artista lansa na mesmu dia ki bo. Bu sta persebe? El ka ta tirmina pelu faktu di un otu pesoas ka diskubri kel múzika kel dia, ben diskubri otu dia. Nau! Bu sta ntende? El ta kontinua ta ser riku kel múzika. Nton ka bu dexa a embala pa kel fator la. Ba ta intende? Na nha, na nha pontu di vista. Nton bu debe amadurese bu parti artistiku, bu debe ten bu postura artistika ki nton bu ten, bu ta intende? Bu ten un perfil ki ta. Epá, ke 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 empolgante e odjou riba palco e odja um monstro. Nta lembra último CVMA, o quão bu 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 brilha riba palco. Então ta mostra ma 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 bo é ka qualquer alguém, ba ta entende? Bo é um artista també, bu sa entende? Então ma bu debe desenvolve kel parti la, korda certos parti emotivo. É importanti nu ser emotivo sim, ma ten ten momentus ki ta mostra nos fragiliz nos fragilidadi, ta lebanu nos fragilidadi y ta fazenu ser vulnerável a olhos dos outros y pessoas ta kaba pa machucanu, nu ta kaba pa machuca ainda mas porque nu ka konsigi consolida kel parti la, sa entende? Nton, akrita, bu múzika é riku, el ta kontinua ta ser ouvidu y pesoas ta diskubri-l independentimenti si kualker un otu artista lansa na mesmu dia ki bo, krida. Brilha senpri, ok? Sobri otu polémika ki é en termus di videoclip di múzika di Djodje y Neyna. Oh la la! Yo, N ta fla nhos klaru, enkuantu N oia kel vídiu N fla, Hum, normal. Dja N oia pior, oh, ker dizer, pior na ki sentidu ki N ka ta fla? Dja N oia más provokanti, N oia más sensual, dja N oia más nudez ta kontise na na un videoclip produzidu na Cabo Verde. N oia un brother di São Vicente ten uns anu si N odjaba y kel video N ka konsigi guarda, bu ta ntende? Y oji N ka ta konsigi diskubril na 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 YouTube porque E ka staba públiku, ba ta intende? Ma N konsigi tive asesu a el. Dja N oi videoclip di di JP, Pretinha, ba ta intende? Djuntu ku Fábio, un jovem super talentozu tanbe di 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 Somada, bu sa persebe? Ten otus vídeos ki ki ten konotasons asin visual más integranti y más brum, bu sa intende? Nton kel di di Djodje ku di Neyna. Kualker un algen la, mesmu ka ser Nena, kualker mudjer ki sa ta interpretaba ku Djodje na kel aspektu la, el ta txomaba atenson pa un polémika ô pa un uau ah Djodje ta faze kel-la, el ku se namorada ka disi ma é fixi ma ke ta faze kel-la. Purki si nu raporta Djodje na se perkursu, el ten txeu rizerva ó ke ó ke asuntus di videoclipe, el ta rizerva txeu se korpu, se spozison, bu sa ntende? El ka ta permiti bai alén. De disso e, e, e nesse vídeo uh, bu ka bu ka esperava, bu ka sa esperava algo do tipo, uh, e, e deixa bem além, você entende? E permite bem um pouco além. Houve alguns cenários lá mais integrantes que nunca que nunca costuma já ele tá fazer, se calhar. Mesmo no tema atrevido, ele fazer lá. Só para nós ter uma noção. Mas naquele ele consegue fazer, você entende? É uma estratégia excelente. Porque, porque é que é uma estratégia? Porque nu sabe sima N sa ta flaba, jerason atual sta más voltadu pa kel ki ta da atritu, ki ta ki ta jeri kontorversia, ki ta ki ta jeri opinions negativas y ta mésmu ténpu ten pesoas ki ta gosta, ba ta ntende? Y ta puxa otu ladu, ta puxa olhu pa pa bo, all eyes on me. Ô nton kel termu, falem mal ô falem bem, mas falem de mim. Nton é nes sentidu li ki nu ta odja isu. Purki a múzika, a mensajen ka nesesariamenti leba kel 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 sinematografia ô ser sin tipo asin. Bu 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 traze kes elementus asin pa pa enrikese-l, purki já é un múzika riku, ba ta ntende? Mas óras ki bu ta traze kes tipu di sena la, pamodi bu kre provoka? I arti é pa provoka, bu ta ntende? Nu sta ta vive jerasons kada vez más diferenti, ba ta ntende? É por isso ki N ta odja alguns memes, tipo ta poi la avó de ne de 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 Kadi vendo isso, tipo sta spanta, porque jerasons antigas se calhar ka sta preparadu ou inda ta spanta ku kes tipo di kuza li, mas oji nu sta ta vive un otu stilu di jerason, e se calhar kuzas ki antis nu ka ta permitiba, oji já é mas permitidu, sa ntende? Pessoal, barulhu ta kumesa gosi li, nhos poi gostu, nhos partilha. Nu ta kontinua no próximo. One love. É nóis! Pessoas. Agu tudu ta panhaba.